Che, sa ama, ama sabi. Sai thing me na sai tu. Sabi. Ama ekta ase. Ha? Pani ke dukh ase. Mangibi de, kua para. Moi khan bishi lage pani kua time te tai. Dibo to, dibo to. Gari bi ase, pani bi ase. Itu. Yate gahori ghor te bhat banai kena khai ase moi khan. Oh, etia ami khan choka nai, etu para gahori ghor te buhi ase. Hoi, hoi, hoi. Yate sob tu police colony te tu pura pani flood. Moi tu manu tak bachi kobi. Kunba khabole pani tak bi pua nai. Hoi. Yate. Ali kinare khan tu koko tu. Saman na apong nang lamai ngobe. Ko nang saman tu ki ki biya hoise apni la ki ki? Itu. Sabi, ama ke moi dekhai di ase, tai la thing sabi. Ama la thing bi ena sabi. Tai thing bi nai, ena hoina bishi dukh pai kena, tai ghor te ena buhi ase. Tai la ghor. To kha pani di apni khan toh kote la khai ase? Oh, pura. Etu khan. Sob etu thola laga nohoi. Oh, sukai di ase? Bija laga. Oh, oh. Hi guys, ahi ase aji bi Tonpha Pem. Sob jaga te ami khan opor te update kuri na ahi ase. Kuntu ajikali mala Mon district te ki hoi ase, Tezu town te ki hoi ase, sob manu YouTube te alag alag jaga te bishi manu dikhibole pari ase. Etu para aji toh bishi mon dukh laga ekta, mon nopongcha laga, sai na ekdum mon khushi napa. Etu sai ma suku pani bi olai jai. Etu la kahani bi kobole mon nai. Etu bi ekdum kobole mon nai. Etu para aji moi ekta video banai kena ahi ase. Sob jaga te man bishi manu video banai ase. Bishi din moi sai kena ahi ase. Etu opor aji tu ami khan sob karne ekta charity video ekta banao naki moi ena bhabi kena sob jaga te Tezu town te moi ena pongchi na ase. Ami khan bishi manu huni ase, hoi, pani flood hoi ase, pani kiba hoi ase. Hoile bishi manu etu la location napongchi na tu sob manu dikhibo napare. Sob jaga te etia moi aste aste manu etia man janibo pari ase. Etu din te sabi, date, Sunday din te hoise. Aru etu pani flood hua logot man jaga te light bi jai, light biya hoise. Net set sob biya hoise. Kuntu jaga te manu chokom pai ase, kuntu jaga te ki hoise, etu bi eku nupucha ekta hoi jai. Actually, moikhan etia Namsai te buhi ase. Onta moikhan manu najane ki hoi ase, onta, alag Dimapur, Kohima la side manu khan ba iman jani ase. To moikhan tu net biya hobo na moikhan eku najana ekta hoi jai. To aji tu ami khan opor te hosa la bi kiman manu dukh pai ase, kina ase, etu olop ami khan opor te etu la update loi kena ahi ase. Etu first time moi ami khan opor te etu moi janai di ase. Aru ekta ghor te pongchi ase, Tezu town te ekta police colony ke pongchi ase. Yate bi ami khan opor te first te ekbar jaga khan bi dikhai di ase. Etu pare ase. Sorry, ama tu Tezu town la ase na, ami yate thaki na. Bosti tu olop koi dibo, ami bosti tu. Jabuka. Jabuka. To yate ghor te kun kun thaki ami khan? Ami la bacha tu ta. To etia bacha tu kote ase? Dimapur. Dimapur to. Ghor te hai kha mana apu nang la nai ngobe. Ko nang saman tu ki ki biya hoise apni la ki ki? Itu. Oh, no ko kha nang saling a cha cha phang saling ngo cha mok le ngo kha mana. Ai, mi hat na sa bu a. Mi pam tu mi han pam sa bu han mi sa. Sia. Nang kako pa kako ma kako man tai ni? Tai. Ni. Yate ama ekta dikhibo pari ase. Tai aji yate, tai ekla thaki ase. Tai la bacha, tai jun ekla thaki ase. Bacha tu alag jaga te thaki ase. Etu ghor te tai ekla sai kena thaki ase. Means tai la mota bi bishi din deri hoi jaise. Ami pa ji phan jaba na baru mo. Tai la mota ena mori jabe tai bishi deri hoi jaise. To tai nisina bishi ase. Etu tai aji moi ne tai ekla ke moi dekhai dia ase. Sob la ghor moi pongchi na pai. Hoile tai nisina dukh pa manu bishi ase. To tai la ghor kot kot biya ase etia olop ama dekhai dibo. Oh, nang cha ju man mai ni? Che, sa ama sabi. Sai thing me na sai tu. Sabi. Ama ekta ase. Ha? Hoi tu. Hoi tu, etu ha dang ele no khato. Sai ama sabi. Moi ko ma sabi, ama sabi. Tai thing me nai sabi, thing me na ase. Sabi. To etu ghor tai ekla thaki ase sabi. To etu ghor tai pani ahi ase. Mota manu nai, ghor, tai la maiki bacha khan kunu nai. Etu ghor te tai ekla thaki, sabi. Tai la ghor bi ena ase. Etu bi tai koi ase, manu pa mela mili colony khan pa banai dia ghor, poila poila time te. To ama tai ekla thaki ase. Etu ghor te. Iya man nang la sango yo muni? Olop nang ham nang khal ta ho mo, choka ta ho mo. Mai khan, khan, nap, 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 sabi, dikhibo pari ase ama la ghor sabi. Pura. Tai thing bai tai bhal para bera na pare tai sabi. Tala khor sai room khan so. Oh, je pura manu na. Oh, tabi. Itu pani tai ke manu ba manu di pani khan. Sai phor phor pura sai. Onta onta pura na jam. Kapra sabai pura beya sabi. Ama sabi ina ina la halat te thaki ase. Sabi aru. Sabi. Itu tu tai la kapra sab saman pura sabi. Pura letra hoina. Dikhibo pari ase. Pura beya sabi. Tai la tai ghumai thaka bisna sabi, room sabi. Manu itu ke manu ghumai ase, manu biswas nokore. Itu ina hala thaka nohoi re. Ekdom sapha sabi thaka la ase. Pani ba pura beya kura ase. Sob sinda hoina pura loi jai sabi. Pura bhanga bhangi. Ami khan opor dikhai dia ase itu. Itu la thaka la ghor sabi. To enaka la sabi, manu ba dikhibo napara, government ba dikhibo napara, society ba alag alag jaga dikhibo napare. Khai kena ene hajira kurina kha manu khan bishi khor beya hoise de sabi. Main tu moi kobo mon ja tu moi bishi morom tu ama ke bishi morom kuri thakise. Main tu sabi, manu hoitu pani ahile bi pola puli kon jabo. To tai ke itu colony manu khan ahi kena tai ke chupu chupu tai ke uthai loi ja ase. Saman khan tu eku tai lobo pa nai. Tai age te tai koa la na. Itu opor tai sabi thik ena beya hoi kena ase. Ena ta bishi mon dukh te eman ena ami khan opor itu bi dikhibo saman tu sabi sob bahar ena beya hoi na ase. Sunday din ba hua ase to aji Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hoi jaise. Sai bishi din tai ekla sai tai ene thaki ase. Sai tai la kapra sapa pura ete olai kena ase. Pura saman beya hoi jaise. Sunday upai nai. Main tu sabi itu thola hole pani nai to main tu kotha. Itu bishi bemar itu ase. Itu jaga te sabi pani bi kua thaka bi sob letera kuri dise. Sob eku nai. Ena hoina bishi dukh te thaka. Sabi etia aman yate ama ekta dikhibo pari ase. Tai thing bi beya ase. Hoile bi tai ekla thake etu ghor te. Ma, tai la mota bi nai. Tai ekla enai thaki ase. Tai la bacha ekta ase hoile bi aji tai logot nai etu. To etu nisna tai ekla thaki sabi. Tai la ghor te pani ahi kena pura ghor beya hoi jai tu. Polabo napare. Chupu chup kurina manu khan tai ke tani kena loi jai ase. Tai la saman khan tu ekta bi bachabole para nai. Etia aman dikhi ase aro aman dikhai di ase. To etu nisna ke aji moi olop ekta charity video banai ase. Alag alag jaga te tai ekla nohoi kena dusra manu khan bi ta bishi pani ahi kena eneka dukh pa manu khan bishi ase na na. To etu karne ami khan kiman pare apni khan 10 toka loi kena 1 toka loi kena kiman dibo paro apni khan dibo paro. To apni khan ma dia la poisa ba tan khabole pani ekta hole tan ke kini dibo sabi. Etu kapra sapa dhula hole tan tu pani bi nai koi ase, khabole bi nai koi ase. Etu karne ami khan eneka dukh pa time te eki logote mili kena kiman pare ami khan ena dibo de koina apni khan ke first etu bi moi janai dia ase, majo majo te moi etu khan koi dia ase. Aro alag alag side pra apni khan alag alag factory pra, alag alag cafe pra, alag society pra, church la side pra, society side pra apni khan bi dibo paribo. Aro kunba manu olop bishi madad kuribo mon jaile apni khan moi la number te etu ke text kurina moi ke message kuribo paribo. Apni khan ena ena kuribo paribo. To anisa ami khan jai kena yate 1 toka 2 toka diu tu sorom lage, 100 200 ami khan yate diu tu sorom lage. Hoile bi ami khan ekta kunba manu dibole mon thakile bi 100 200 tu kina dibo napare na. Etu karne mili kena ekta manu khan tu ena la jaga ke bi dibole mon ja manu khan bishi thake. Etu karne moi ena la ekta video banai dia ase. Eneka ami khan sob manu huni dikhi ase, huni ase, Mon district te ena hoina dukh pa. Aro main tu ami khan la Tizit town te eneka bishi dukh pa. Etu opor te aro side side te moi aji moi dikhibo pari ase etu khan alag alag jaga te manu para dikhibo napara kena kena ke moi bisari kena jai ase hoile bi ena dukh pa manu khan bishi ase. Manu sob eki nohoi, nathaka manu ase, thaka manu ase. Aji manu biya hoile bi kali kinibo para manu khan thake hoile bi side side te eneka bishi manu dukh pa manu dikhibo pari ase de koina ami khan opor te etu update kuri dia ase. Etu karne kiman pare ami khan mili kena tahan te kha pani hoile bi ekta kini dibo, kiba ekta alu 1 kg hoile eman kini kena dibo de koina ami khan opor te etu video bi ami khan charity video moi ena banai dia ase. So etia moi sob kina kina sob update kuri jabo etia moi. Main aro moi kobo mon jai sabi, nichu laga yate la Tizit manu khan, Mon manu khan, aji ami khan yate thakibo para nai. Ami khan out te, Dimapur te, Kohima te, out of Nagaland te thakibo pare. Aji bi ami khan yate thakile bishi mili kena dukh pao thaka la. Hoile bi aji ami khan ekdom khushi pa thakibo pare, ekdom khushi pa khai thakibo pare. Hoile bi apni la ama baba, apni la didi, boini, dada, bhai khan ami khan tu eki ena bishi mon dukh te ase de koina apni khan te bi moi khan koi dia ase. Apni khan eman karne pray kuri thakibi, aro ena la din aro nahibo nimite moikhan karne yad kuri thakibi. Aro apni khan bi etu video tu par tak apni khan bi share kuribo paribo. Aro apni khan la side para bi yate sabole paribo de koina apni la ama baba, ghor manu khan, kokai didi bhoni khan ena dukh pai na ase de koina apni khan aji yate Tizit te ahibo naparile bi apni khan te etu video tu moikhan pohonchai di ase de koina apni khan te moi etu koi di ase. Aro ki ki ase update tu moikhan te sai na jabo. Blanket khan pura sukai na ase tahan na sabi. Etu dhola bole pani nai. Aro apni khan opor te kina kina etu halat kina kina ase olop dekhai di ase. Sabi. Kapra khan pura sukai na ase, ama bi yate ase, aunty bi na. Sabi. Etu malik khan ke olop sai sabo. Etu choka ase na? Sai choka ekbar dikhai di ase. Sabi, etia tak bi choka tu sabi, etia tak bi ena ase. Guys, sabi, actually, etu tu sabi, date 19 te hua ase, hoile bi eman sabi, sob jaga te nijor nijor life bachao nimite pola poli koina sob jaga te berabo para nai. Aji date 23 hoi jaise, date. Etu video date 23 te bana la ase de. Purana video bi nohoi, notun bi nohoi, sabi. Sabi, manu la ghor ena ase, etu mane apni khan opor te bi bishi manu tu najani ase, pani ahi ase, manu bishi etu hi huni. Hoile manu la life kiman saman biya hoi ase, etu manu bishi manu nabuji. Sabi, etu, sabi, manu dikhi ase. Manu la choka ase etu. Etu ke manu buha la choka ase, manu biswas nohobo. Goru gahori la ghor naki manu ena bhabibo. Hoile bi manu buha la ghor ase. Iman tak etu la halat iman tak ase. Sabi, pura aru upper area ase. Baba, etu ghor malik tu etu ase. Sabi. Ki sabi, etu ki kobo sabi? Etu manu bu kumai thaka la. Sabi ki ekbar dekha sabi baba room tu. Asli ki. Sabi pura andha bada. Etia light bi nai, etu khan bi eku nai. Sabi, aji date 23 tak ena boi ase, date 19 te hua tu, sabi, aji tak pani. To, pani tu kina kina ahi, apni khan kiman tak ahi ghor te? Pani tu eneka 4 feet nisina ahi, etu pani thaki. Etu ase. Aro ki kobo? Saman tu kina? Saman tu pura biya hoise. Eneka. Sob dikhi ase, choka dikhi ase, apni etu bi sabi aro. Eneka sob eneka. Sob etu sabi. Main choka, horu choka pura khotom hoise. Aro manu khan tu eku jokhom pa nai na? Ghor manu. Manu jokhom pa nai. Jeria seria murgi khan tu sob loi aise. Sob loi jaise. Hoi. Gahori khan tu kina? Hoi, gahori tu ekta bachise. Aru choka tu etu. Yate gahori ghor te bhat banai kena khai ase moi khan. Oh, etia ami khan choka nai, etu ba gahori ghor te buhi ase. Hoi, hoi, hoi. Yate buhi ase. Gahori bhat banabole. Yate ghor banaisile, yate banai kena khai ase. Ekta hubidha nathaka pra. Upai nathaka pra. Hoi. Pani bi nai, eku develop bi nai, ki bi nai. Town khan kun leadership bi aha nai ghor te. Eneka dukh te ase. Hoi, so, Namsai te buin, town te buin, apni kiman san hoise apni tu baba? Moi 20 years nena hoise. To etu nisa eku aro ekbar eneka la din ekbar aise na nai? Aha nai, aji nai. Hoi. Aji first time dikhibo pari ase na? Aji first time ase. Acha, to eneka la to manu khan jaga to bishi hoi thake, Assam jaga te eneka hoi. Hoile moikhan jaga to aji first time ase. To moikhan bishi mon dukh ekta ase. To apni khan la hisab te na, etu khan tu eneka dukh pa apni khan. Aji to hoi apni ekla dukh pa nohoi, sob amakhan government, sob town manu khan dukh pai ase. To etu tu amakhan apni la hisab te Nagaland government te eku kobole ase? Help kurile bhal asile. Nagaland government khan tu. Hoi. Sob tu police colony te tu pura pani flood. Moi tu manu tak bachi kobi. Kunba tu gahori, goru pura muri kena pura eneka dukh ase. Khabole pani tak bi poa nai. Hoi. Yate. Ali kinare khan tu kokot tu berai hole bi kunba kunba jaga tu ama khan Sunday thaka lo tu kun bi visit nai. Hoi, eneka hoi ase man. Etu dukh jaga te moi eneka la sob te sabole berai ase. Ki logot sabi, ami khan nisina tu kuntu jaga society kotha kobole chance napai. Hoi. Etia meeting lole bi apni moi tu kotha kobo naparibo. Hoi. Busabi, bishi tar moi kena kena dikhibo pari ase. Dukh la kotha kole tahan kote bi ami khan karne tu kotha kole chance nai. Etu karne moi tu sob karne moi free ase. Apni khan ki bhabna kori ase, dukh pa tu apni khan ki ki koribo lage, kina dukh ase, moi tu sob video banabole moi ena berai ase. Etu moi dui bani ba moi ena berai ase de. Ke loi etu apni khan karne ekta moi chance di ase to. Kotha kora sabi dia. Kote hobi, ki hole bi. Ajikali Nagaland tu horu manu khan karne eku chance nai kotha kobole. Hoi, hoi, hoi. Etu tu man tu badnam la kotha koa bi nohoi. Tahan de kiba complain la kotha bi nohoi. Hoile bi hosa la bi dukh kiman khoi ma anichu apni khan dukh kori ase. To apni khan la bhabna kina ase na? Ena video khan na banabole man bi ena jai thaki na dukh jane manu ke dikhabo nimite na. Hoi. Etu apni khan kina kina dukh paise na, etu bi kobo mon jai. Aru pani sani tu kina? Pani tu ite khabole tu ase, ite karne hole bi etu use kora pani nai. Pura etu dan thola sola kori bi nai. Pura biya hoise. Kapra khan tu koto tholai, koto tholai jais? Thola bole jua nai, etia jene tene tholai ase. Oh. Letra pra. Oh, pura etu jama hoi ase na? Hoi. Pura etu jama hoi ase. Pura jama kuri, etu pura tholai nai etu khan. Upai nathaka pani giri bole kiba kura ase. Etu sabi, eneka khan ase, pura blanket. Oh, ena ase. Pura etu. Oh, yes, aru pura. Etu pani te ase etia bi. Aru ephale sabi, aru. Ephale pura. Pura saman. Ephale ahibi. Etu khan eneka, upai nai etu, boga boga. Etu khan. Oh. Oh, pura. Etu khan. Sob etu thola laga nohoi. Oh, sukai di ase? Bija laga. Oh, oh. Eneka letra pani pura tholai ase aru eneka. Aru khabole pani nai? Hoi, khabole pani nai. Thulabole pani nai. Hoi. Ene sukai dia san ke. Hoi, san tu ene sukan kura. Sabi etu. Upai nathaka pra. Oh, hoi to, iman mathi mathi na? Hoi. Sai de. Ene sai, ene sukai dia. Aru ephale room tu bi sabi. Etia apna dikhi thakise. Hoi, hoi. Sob kapra sapra tu. Bishi biya halat ase re, etu aman. Yate tu government ekla nohoi kena personal, personal hoile bi bishi side para etu khan eman madad kuribo lage re. Life te aji Tizit town te first time ena happen hua ase. Ek baar bi ena hua nai. Aji pura ghor ghor biya hoina gahori murgi sob loss kurina public khan bishi dukh pai ase. Aji moi etu tu manu khali kotha ekla ke nokoi kena video ekla nabanai ghor ghor tak moi pongchibo koina moi ena pongcha sob ke na. Kinaka halat te ase, hosa la bi koina moi ena aji moi dikhibo pari ase. Moi tak bi iman tak ahibo koina moi jana nai de moi. Hunai ase moi. Bishi dukh te apni khan opor te sob update sabi. Etia background dikhibo pari ase. Sabi, moikhan bi sabi, nijor life bachabo nimite, moikhan bi manu nijor saman uthabo nimite, moikhan bi pola poli bishi thakise. Etu para kun jaka ki jokhom pai ase, kiman biya hoise, moikhan bi ekdom dikhibo napare. To day by day kuri moi slowly slowly moi berai ase. Moi aji berai ase, aru kali bi berabo. Kuntu jaka biya ase. Kile koile etia apni khan opor te etia dekhai dia ase. Manu la dukh ena ase. Aru ahibo din nimite ena bi apni khan ke bi nohobo nimite. Aru ena la din ahishe koile moikhan ekta hisab pa thakibo de, koina apni khan opor te janai dia ase. Aru etu nisina koi thaka nisina, ena la dukh jaga te tu government side para bi eku share bi ase na nai? Ena la jaga te government ekla nohoi kena alak alak jaga pa, church la side pa, society side pa, kot kot jaga pa bi ena la jaga te saile tu bishi bhal nohoi koina moi apni khan opor te update kuri dia ase. Aji tu moi pari ase la kotha koa nohoi to. Ahibo din nimite bi, aji moikhan ena la dukh jaga te sai na ahishe koile tu, ahibo din nimite aru moikhan sai kena jabo. Sob tu apni khan opor te janai dia ase. Bishi manu moikhan te pani dangor ase, mane pani jaga dekhai ase, etu dekhai ase, etu ke manu biswas nohoi. Etu karne moi aji tu moi location te jai jai na ghor ghor sob te moi ena pongchibo moi try kuri ase sabi. Ena la kena kena ke tu sabi. Aman je Assam government hobi, Nagaland government hobi, kote ena jaga te pongchi na pare. Nijor la colony la chairman secretary hobi, sob colony ke pongchi na pare. Hoile moikhan tu pongchibo pari ase. Aru malik khan bi, ghor manu khan tan bi ki bhabana ase, tahan la mon tu ki ase, tai khan bi ekta etu share kuri dibo koina moi bi tahan logot video khan bi banai ase. Koa nisina, aman sob jaga te Naga manu ki ase, aman sob manu jani ase. Horu manu khan kote society hoile bi, kotha kobo mon jaile bi, nijor la dukh tak bi share kuri na para manu bishi ase. Hoile moi personally moi ena berai ase, tahan kina jokhom pai ase, ki dukh ase, koina sob apni khan opor te update kuri dibo de, koina apni khan opor te janai dia ase. Etu aji ekla nohoi, aru ahibo din nimite moikhan karne bishi bhal hona ki ena la dukh manu khan moikhan madad kari mili kena ekta uthai dile tu koina moi bi ekta moi la bhabna de ena ekta ase. Aru bi kina kina ase, aru bi berabo de koina apni khan opor te etu moi janai dia ase. Aru etu side side te bi yate bi ekta ghor ase, yate bi ekta khushi na ase, side te bi yate bishi manu bi ahina ase. Guys, sabi, etu khan dikhibo pare sabi. Manu khan kunba manu sabi, etu ke tu purana wala blanket ase, manu ena sabo. Notun ase etu, ekdom notun thaka la ase. Mathi ba tai biya hoi jala ase. Saman bishi manu etu ke sai kena etu ekdom purana wala ase naki manu sabo, sabi de. Actually, ena la tu man nalage dikhi. Kokoro jana nalage bishi dikhi. Hoile bi etu ekdom notun kapra ase. Hoile pura mathi ba biya hoi jala na. Sai bishi, bishi la khore man dikhibo pari ase. Songbook biya hoa laga, textbook khan biya hoa laga, bacha la notes biya hoa laga, bishi man dikhibo pari ase na. Aru etu same etu khor etu dikhi ase sabi. Pura kapra etu sukan dikhibo pari ase. Etu pan pani ba thola nohoi de. Ene tan sukai dia ase. Etu thola le pani bi nai de. Kone etu halat sabi. Ami khan pura dikhai dia ase de. Yate dikhibo pari ase. Sai pura yate na. Etu upai nathaka la kam ase sabi. Ki kuribo etu? Manu ase. Etu khan nephelabo. Biya hoile bi. Sabi. Books khan bishi bacha la life na education na biya hoina ase. Sabi yate dikhibo pari ase. Blanket. Upai nai ena tan koi ase sabi. Etu dikhibo pari ase. Thola bole bi jaga nai. Pani nai. Nodi te sob letera. Kuar te sob mati ghusi na ase. Kun te bi. Sabi iman dukh te ase. Hoile bishi aman dangor dangor manu khan bi etu khan dikhi na ase na nai? Aman government bi etu dikhi ase na nai na? Ami khan opor dikhai dia ase. Sabi. Bishi dukh pa manu dikhi ase. Aru etu khan tu etia mane de onyu khan dikhibo pari ase. Etu khan tu ekta Hongsai Pumai Nok na. Etu khan ekta man Tizit jaga la ekta Hongsai Pumai Nok sabi. Tahan aji etu ghor tahan bi ekta pray kuri tahan ena aha la ase. Ena dukh ase o tahan aha karne. Aru apni khan aha karne ekdam khushi. Sob ke check loi di. Apni khan aha karne sob Hongsai para koise na? Etu Hongsai Pumai Nok khan ama khan sabi ekjon ekjon logote. Sani khan. Etu anyu kho laga. Etu yate man na jong ko tai. Etu khan sob o tahan bi ekta sabi. Church la side para sabi. Tahan bi na la tahan sabi yate na ahi ase. Bishi man na dikhibo pari ase. Hongsai church khan ekdam khushi pai ase. Bishi etu ama khan dikhibo pari ase. Tahan etu khushi pa la aha nohoile tahan mon dukh pa tahan ena pongcha la ase. Ekjon ekjon la mon dukh tai tahan ena pongcha la ase. Kunba manu etia nisina khushi pa lage ena bera la nohoi. Ekjon ekjon dukh pa toh kina ase na kon tahan ena aha la ekta thakishe. Etu karne ami khan opor te dikhai dia ase. Ami khan opor te hosa la bi ki thakishe. Olop ami khan opor te olop update kurina moi ami khan opor te everyday moi ena berai ase ami khan opor te. Oh, etu bi aro olai ase? Aha ha, sai de. Bapre, bapre, sabi. Etu ki koribo na etu sabi. Etu toh ek din dui din la kam nohoi sabi manu. Ami khan sabi manu. Ami khan dunia manu sabi. Man ek din manu, man time waste koribo mon nai sabi. Hoile sabi, Tizit town khan sabi. Hapta hapta manu buhi ase. Etu toh ek din dui din la kam nohoi. Ek mohina bi thakibo pare. Ami khan jani ase manu life tu ek din man time loss koribo mon nai. Nichu la kam ase sabi na. Eku koribo napari kena sob nichu la ghor eman na kam kuri ase, busy ase ekdom. Bishi dukh halat ase man. Sabi kamarom khan pura. Sabi de, pura sabi biya hoi jai sabi. Etu man ki koribo etu lai. Na dukh pai ase de. Chalo. Aji sadi man tinta ase de. Man tinta ene berai ase etia. Police colony ke kiman dukh ase, kiman jaga sob te man ene berai ase. Tai jun bi etia etu colony moi bi sob bi najane. Brother duita pra moi sob dekhai di ase etu jaga te ase man. Kiman jongon jongon le sob te berai ase. Etu sai sai pai nai. Man sob se na berai jai ase. Tai jun ke ekdom thanks di ase. Etia ephale ephale aro apni khan para update dekhai dibo aro. Sabi etia etu para aro main di ephale ase toh. Etu olop nodi la kinai kinai ephale ase na. So jongon bai ase. Aro ephale ephale sabi. Etia dikhibo pari ase bishi. So etia etu ghor te bi pa khushi na sa tan la kina kina halat ase tan bi na. Sabi. So, etia para eman dikhibo pari ase sabi. Kapra khan pura sukai na ase. Dikhibo pari ase. Sabi, blanket khan kiba ki sob yate sukai kena ase. Yate malik khan bi dikhibo pari ase. Kina aunty kina jaga kina kina ase ghor? Oh, sob na ase na? Pani sob biya hoise na? Oh, etia bi pani ase. Sabi, etia bi sabi. Etia bi pura pani ase. Bisna khan sob bhijise na? Sob bhijise. Aunty yate ase, sabi. Kina kobo etu? Saman sob olai dise. Etu karne tahan bi suka suki na pura apni khan opor te update dikhai dia la ase. Sabi. Yate pura saman jama hoi kena ase. Sabi, sai sai te pura etia tu eku koribo naparibo tu. Aru sai choka bi ena ase. Dikhai tu apni khan opor. Etu khan karne koa la ase. Moikhan ene video bana tu moikhan ene bana nohoi de sabi. Sabi, etu sabi. Manu etu ground ase kobo. Dikhi. Etu manu la, manu buhi thaka la choka ase etu. Etu ena thaka la nohoi de. Aji biya hua la ase sabi. Poila poila ena thaka la nohoi sabi. Tahan bishi din yate saman sob olai dise tahan na. Sabi. Manu khan etu choka ase, kun biswas koribo? Ena biya hoi ja. Apni khan opor te dikhai dia, sai sai te. Sabi, bahar bahar te pura kapra khan sabi. Sukai di ase, etu ja sabi. Apni khan opor pura dikhai di ase. Sabi, apni khan opor te halat tu manu tu pala dikhai di ase de. Sabi, ghor la malik bi, baba bi yate na, tai bi na buhi ase. Tai bi eku nokore na, mon dukh pa tai bi na thaki ase. Sabi, sob ghor kina kina ase, baba, apni khan la ghor? Sob biya na? Pura sabi, open thaka pa na, tahan bi na rakhi na ase. Eku, etia tak eku setting hua nai. Sai, aro choka bi pura sabi. Pani la kheti nisina kiba ki sob hoi jaise etu. Etu ekdom bhal thaka la ase de. Hoile bi pani ba ahina onda monda pura ena, ena koi dia la ase etu khan na. Yate dikhi pai ase, sabi. Sabi, kapra dhula kore pani ena sabi. Moi ami khan te koi tham na, misa koa nohoi de. Sabi, etu actually etu ka pani thakise, kua thake, etu sapha thaka la ase. Pani pura ena letera hoi ja ase. Etu para sabi. Saman, kapra khan dhula bi sabi, pani eman letera ase. Sob mati la, mati nisina ase. Sabi, sukabole eku napare, dhula sai. Ena lage dhula paru. Etu dhula charibi, khabole pani nai na. Bishi ena dukh pai ase de, koina ami khan opor te janai dia la ase. Moikhan ase, video banai ase na, khushi khushi video bana tu meaning nai. To manu ki na thaki ase, manu life ki ase, ami khan opor te etu update kuri ase. Etu dekhai dia tu karne, ahibo din nimite aru ami khan karne bi bishi ekta kam hobo. Manu life tu ena ase, ami khan na. Ena lage sabi, etu sabi. Ama la government la moto bishi lage de. Sabi, new ekta lage. Songbook na ki ase etu? Nai, nai. Kitab khan na, dictionary khan sabi. Ki khan sob bia hoise. Aru etu sob bacha khan la school la na? Sabi. Etu san 2026 la bacha khan la sabi tu. Vacation time te ena bia hoise. Aru tai yate ki puro? Tai la education yate ase sob tu. Bacha khan la tai kina puro? Ami khan na Nagaland side para government laga mata bishi lagi ase de, Tizit town te. Main tu ki ase hoile, dangor manu khan tu nabuji, nabuji means, hoi pani bia ase, pani ahi ase, aman jani ase, hoile bhitor bhitor te, majo majo te bishi ase ro. Manu para dikhibo napara side side te sabi, aji moi sob ke berai ase. Nodi la kina kina te alag alag jaga thaka khan te manu bishi ase ro. Manu life tu sob eki nohoi na. To kiman dukh pai ase, moi sob apni khan opor dekhai di ase. Sabi, etu sob pani para bia kura ase. Etu khan sabi na. Etu tu sabi, malik khan bi etu kotha kobole eku nai, tahan bi mon dukh ase, eku kobole nai. Sob dimag harai ase etu sai kena. Bhabana sob harai ase. Ami khan opor te moi dekhai dia ase. Iman dukh dia ase ami khan de, koina ami khan de koi dia la. Aji enaka la manu khan de sa tu na loss nohoi de, loss nohoi. Alag alag side para ami khan kiman pari madad koro de. Parishe koina kiman jaga te ase moi sob dibole moi try kuri ase. Apni khan moi kiman madad kuri ase, etu opor te moi etu dibole ase de, guys, sabi. Eki nisna thaka manu ena life alag ena dukh pai na tu, moikhan bi ekta mon khushi napai na. Etu karne kiba kibi eku nokore tu moikhan bi mon ekta aram napai na. Ena sabi na. Manu ek din tak bi moikhan time waste kori napare. Sabi, tahan etu khan kori kena sabi. Date 19 ba aji sabi. Date 23 hoi jai ase. Etu moina pura ena etu kam kori thakibole tahan na. Dusra ke eku kori napare. Life ena ekta hoi jai. Asa apni khan tu. Aman tu ki kobo na, moikhan la ghor khan, property khan sob bia kuri dise. Aru etu opor te bacha khan la kitab khan aru documents khan, bacha khan la sob bia kuri dise. Bacha khan la future he bia kuri dia hisab ase etia. Moikhan ki kobo, chawal khan tu, ki ki saman khan tu kini te bi pai hoile bi, bacha khan la documents khan bia pai. Aru aman police colony te sob pani tu flood hoi kena pura bia kuri dise. Aman bi, aman colony pura mon dukh te ase. Kono khan tu government khan babe aman ke olop tu sai dise, hoile bi bhal hole thaka. Aman konoba khan tu aji khabole aji bisara khan bi thake. Huru dangor manu khan mili kena thake, aru sob manu la ghor te ena bia kure. Olop ek cup chawal thaka bi bia ho khan bi thakibo konoba khan tu. Ena dukh kura khan ke olop madad baji kurile bi bhal koina etu koi di ase. Aru manu tu eku, bacha khan eku jokhom pa nai na? Bacha khan tu eku jokhom pa nai, hoile bi kitab sitab aru uniform khan tu bacha khan la aru sob bia hoise, documents khan tu na. Chengai dina sob sari dise, mora nai dise. Etu side te bishi huni ase, khabole pani tak bi nai koi na? Pani khan tu eku khabole nai, ki kobo? Kapra sapra dhula bole bi eku nai na? Kapra dhula bole bi nai, kote najai, nodi te jabo koile bi gari para loi jaile bhal. Etu ba ki koribo na koina ena bohi ase, upai nathaka para. Etia ta khabole pani tak bi nathaka manu bishi ena dukh ase. To ena la side tu kina kina ama la Nagaland government bi janile bishi bhal ena la dukh na alag dukh ekta ase. Aru parishe tu ama la dangor manu khan bi ena la jaga te sai na beraile bishi bhal. Kuntu jaga bia ase, kuntu jaga dukh ase na. Ena hoile bishi bhal hona ki ena moi bi ekta side para moi la side para etu bi koi dia ase. Manu la dukh te sa tu eku loss nai koina etu bi moi kobo pari ase. To moikhan bi etia olai, ephale ephale olai jai ase. Bishi ase. Haiya, 500, 600 ghor ase. Sob ke moikhan bera napare hoile bi side side te moikhan bi ene kholai kena kena ke moikhan bi ena berai ase. Aru update bi aru kori thakibo. Aru etu side side te pura ase. Hoile moi sob ke bera napare. Etu dekhai di ase. Etu ke bi moikhan bera hisab bi ase na. Etu para ene dekhai di ephale bishi ase hoile bi sob kena kena ke khushi ase. Sai tu, pura kapra khan bi yate sukai na pura ena ase. Etu letera pani para dhula la pani, kapra ase etu, upai nathaka para na. So yate ghor malik bi yate, ojai bi yate ase. So olop saman khan apni khan kina kina biya ase olop dikha toh dikhai sai na. Saman khan sob ephale kiba kuri rakhi na ase. Sob pani bi nathaka para, kiba nathalai eneka dukh pai kena thaka para. Hoile sob eneka na matha biya hoi na thaki ase aman. Aru sob etu khan ase, etu khan ase na? Etu khan eneka. Sob ephale eneka hoi na. Pani toh etu saman eneka ahi jaise. Oh, etu saman. Eneka chest level eneka hoi na. Pura eneka nokuri kena eneka dukh pai kena khabole lobole bi napari kena eneka thaki ase. Pani bi ki nakhai, aro kiba nathalai eneka na dukh para eneka danger te eneka thaki ase koina koi di ase. Oh. Ephale sob pani ase na, ephale na? Pura pani ase. Oh. Manu sob ephale ulai di ase. Oh, ephale pura sukai dise. Se etu ghor pura. Pura saman khan eneka ulai di ase. Olabo koile bi pani bhal nai. Sorry, guys, sorry. Pura blanket khan, sofa khan yate. Oh, etu khan sob ase naki etu? Acha, aru dikhai dia ase, sabi. Sob leta ase, eneka la dukh toh hua karne apni khan opor moi video bana ase, sabi. Kiman sabi, kiman yate bi. Kiman biya ase, sai. To koi apni khan date 20 na, oh, 19 te hua ase na? 19 te eneka. Kiman din hoise aji date 23? 23 tak eneka hoi jaise, pani sani dukh pai. To etu khan toh apni khan thola sin thola nai na? Thola nai, eneka ei pura olai kena pani gira olop sapha hoise, olop olop pani girise rati te na. Etu pura eneka sapha kuri na eneka thaki. To apni khan la dukh toh kina kina ase olop koi dibi dukh khan. Dukh toh aro ki koi thakibo, koile bi aro khotom hobo, enekai busi aro sob dikhi ase. Khonga pani bi pura nodi pani eneka eneka letera hoina ase, khabole bi eneka napare, khomabole bi manu ghor te. To bishi jaga te yate ami khan la colony ke huni ase, pani bi ekdom khawar tak bi nai koina bi huni ase, etu kina ase? Hoi, pani ekdam dukh pai kena thaki ase, khabole karne pani ekdam napai kena eneka dukh pai ase, pani bi sapha hua nai. Aro etu kapra khan ami khan toh kot te tholai? Tholai nai, pani sapha hua nai, etu para kote bi natholai kena enekai rakhi ase. Aro kiman din nisina jabo nisina ase etu letera pani tu? Kiman din sapha hobo nisina? Pani sapha hoile kobo paribo etu. To kha pani tu ami khan tu kote la khai ase? Etia kha pani tu sathi khan ghor te jai kena khai ase, upai nai. Oh, aru kini na khai ase na? Kini kena. Sob ena. To ani amni la hisab te ekta na. Aman jada aji first time ase to. Nagaland te kobo man dusra jaga te moi bi huna nai aji tak tu. Hoile aman Namsa te first time ase niki ena hora tu. Assam jaga te alak jaga man bishi bi huni na bi ahi ase. Tahan la share bi kina ase man kono ba. To aman ena la type amni bi ko idea ase na government side ba bi dukan bi ko kobole ase amni. Eneka la bi keneka kobo? Kobole eneka koile bi eku procedure eneka hobo koine bi kobo napara eneka ase. Takhan dangor khan takhan jani kena, buji kena eneka berai kena saile toh bhal hobo thaka ase. Etu toh aman eneka bi nokoi, eneka toh eneka general te thaki ase. Etu ase moi la kotha. Thik ase, aro etu ghor khan olop dikhai diyo, kot kot biya ase na, kina kina ase dikhai diyo olop. Choka khan bi ekpa sawo kina kina ase. Oh. Pani kiman kiman tak ase pani? Pani toh iman tak eneka pungji. Oh, iman tak. Choka khan kina kina biya ase? Pura choka khan toh, oh, aro pura olop sapha kuri dise, olop gera tak eneka thing de pabo na, pura boka boka thaki. Pura 19 pra shuru kurina aji tak etu lagi ase, sapha kuribole khotom hoai nai. Jui khan cholai nai? Aya, bishi dukh ase etu police colony te na. Main tu eta khan jaga na. Tizit town le mala main tu man ya, charta colony ase. Police colony, industry, forest, medical na. Etu khai thaka ase, etu enika hoi jabo. Oh, main etu. Main etu ase, enika hoi jabo. Etu pipeline sabi. Ami khan aro moi ekbar dekha sabi. Actually, kha pani tu thakise. Bishi sapha pani thaka la ase sabi. Ena kale tawa cha tu. Sabi na. Etu ke ki kobo man? Kapra kina thulabo, kina khabo na. Bishi dukh te ena halat te ase man. Sabi na. Thik se olai na ase. Iman letera. Sabi. Thula khan etu khan ekku nai. Guys, apni khan opor te pura update khan dikhai dia ase de. Hai pura kapra khan sabi, pura yate ene samne tahan sukai ase koise. Pani bi thola nohoi kena ene sukai na ena ase. Hai etu ekta wala ghor te bi ena ase. Ten ten letra pani hoile bi tholai di kena olop man eneka arrange kuri dise bitor khan. Room te gusile sapha kurai nai, ekdom boga te pani nathaka para. Light site bi nai. Oh, light bi nai ki aro. Pura jada full pani pani enika room te. Main tu light nathaka bishi dikdar ase. Use kuri kena enika thaki ase. Oh, etu ekta store room te ekta. Pala ekta etu khori la ghor thakise. Tahan te choka karne banai di kena sabi. Na buhi ase. Bishi dikh tu etu tahan la choka bi nohoi de. Ekta khori ghor, murgi khan ki ki pali thaka la ghor ekta thakise etu na. Sai pura etu murgi la ghor khan bi ase hoile tahan upai nathaka para tahan yate pakai kena khai ase. Ghor tu pura bhijise. Aro nala la pani ase, letera pani aha para khunda khundi. Sabi etu murgi la awaz huni ase sabi. Etu murgi la ghor thakise hoile tahan upai na tahan na banai na sabi ena buhi ase. Ena la jaga tu ama Nagaland government bi bishi sai dile bishi bhal hobo de, ena dukh jaga te tu. Pura murgi la sound bi huni ase. Kaise baru moi yate dikhai dia ase. Koa nisina apni khan opor te etu bona tu sabi. Sob jaga te manu bera na pare, hoile bi koa nisina kenai kenai ke bishi manu na dukh pa alag alag jaga para dikhibo na para khan bishi sai sai te ena ase. Etu karne moi tu majo majo nohoi kena moi ekdom kenai kenai ke moi ena berai ase. Sabi apni khan opor te ki ki sob apni khan sai lobi, apni khan sai lobi. Etu karne moi apni khan opor te ena la charity video ena bana ase. Kiman jon sai ase apni khan morom para etu video tu sob jaga te apni khan ekbar share kuribi. Aro etu sabi, chawan khan bi sob ena biya hoina sabi, sabi, pa sukai dia ase sabi, dikhi pare, bacha khan la kitab pura ena biya hoi, etu karne kiman pare etu khan logot ami khan, taikhan etu kapra dhula hoile bi ekta sabon hoile kini dibo, ekta surf hoile kini dibo, taikhan khabole pani hoile bi ekta hoile eman dibo re koina apni khan te bi etu koi dia ase sabi, apni khan opor te ki koi thakibo sob dikhai dia ase sabi, taxi sexy bi ena sabi, etu dhula hoile bi sabon nai, taikhan na pani para biya hoi kena eku sabi, etu manu para dia la chawan khan ase, etu khan na manu khan para donation dia la ase, etu karne moikhan bi donation kuribo re koina apni khan opor te etu janai dia ase. Sabi, pura letera petera pura hoise pani para na. Sabi, jharu khan bi pura ena biya hoise, business kori khala bi napara ekta hoi jai. Sabi, main tu moi mon bikha sabi, etu ase ami la chador ekta, Konyak chador, etu bi pura mati lagai na tai na sukai ase. Etu dhula bole pani nai koi ase, guys. Etu kapra dhula charibi, khabole bi pani nai koi ase. Etu karne ami khan ekta ek bottle 1 liter hoile bi eman kini kena dibo. Ami khan pra etu karne ami khan pra sai dibo de koina ami khan ke janai di ase. Eneka hoi kena, eneka humale pongjibo thaka moi jaga tu. Kunba manu sabi, kunba tu sabi, pani bi donation dia ase dei. Police colony ke kunba sabi tu. Church la side pra. Chingwang Kangbura. Baba kun koi, kunba dise hoisele? Chingwang Kangbura. Oh, tai di tu. Police ward. Free donation na? Free donation. Etu sob ke di ase na, ami khan ke di ase? Ei, kun kun nai, etu lobo koise. Oh, free. Sabi, manu khan sabi. Police ward. Police ward te sabi, pani ase karne. Police ward Kangbura. Thik moi pani la video banai thakise sabi, manu ena dia ase dei. Main tu tahan tu sabi, khabole pani nai, kapra dhula nai, etu sabi, ama khan sabi, eta tahan te pani pai ase. Bishi khushi paise. Bishi din pani dikha nai na? Bishi din pani dikha nai, aji moikhan ena para bishi khushi paise, ghor malik khan ke bi aru driver ke bi. Eneka ase to. Sabi, etia pani la kotha koi kena sai ase, thik yate pani dia khan sai. Moi etu karne koa la ase. Etu colony ke pani bishi important ase. Parishon bishi manu pani donate korile bishi pani, kha pani hobi, dhula hobi, tahan dia kapra dhulabo, bhat sat etia banai khabo. Etu colony tu main tu pani nathaka para dusra colony ke tahan bhat khabo jai ase, bhat banabo jai ase. Tahan ghor te nukhumai. To aji tu tahan amar pani paise, tai olop aram para thakibo na hope ase. Bishi aram para thakibo aji. Bishi khushi paise. Bishi sapha pani pai. Kiman sapha ase pani sabo. Pani bi sapha ase. Sabi, sabi. Iman sapha. Hoi, bishi bhal pani. Ama na paise. Isor pura bless kuribo de. Chalo, chalo, sabi. Moi etu karne koa sabi. Tahan bi pani di ase, sabi na. Alag alag jaga pani bishi di ase. So, aji yate kiman jon sai ase, moi la subscriber khan, ama family members sob ama mili kena, aru iman ena la, tahan sabi, tahan dia bhat banabo pani di ase. Kha pani tu ami khan dibo dei. Hosa koa ase, kha pani khan ami khan dibo. Ami khan sob milai kena kha pani dibole try koribo dei. Sob tu manu kun lobo mon jai, tahan sob lobo paribo, tahan ena di ase koise dei. Etu gaonbura khan na, moikhan colony police ward laga gaonbura khan para aji pani offer kuri na dia para bishi khushi paise aru etu ase. Etu nisna thaka ase. Hoile bi jen ten chot tot para loi na dhulaise, hoile bi khotom hua nai aru ase. Oh, main tu ami khan la etu colony khan pai dia ase pani tu? Gaonbura khan para. Colony para dia nohoi, gaonbura para. Oh, gaonbura para. Gaonbura maiki na. Oh, tai jun para dia ase. Oh, ho, ho, ho. Kun pani ke dukh ase, mangibi de koa para. Moi khan bishi lage pani koa time te tai. Dibo to, dibo to, gari bi ase, pani bi ase koi na. Ha, etu bishi dangor na thaka de na. Bishi khushi paise. Etu khushi kotha ase de. Etu para moikhan aji para aram para khabo. Oh, etu bishi letera na? Hoi, hoi. Sabi, sabi, iman tak aji tak date 19 para sai aji date 23 tak iman tak sabi, eta tak bi sapha kori na pare. Bishi dukh kotha. Sabi. Ina laga, ita tu gaonbura khan ekla nohoi kena, alak alak dangor manu khan pra, Nagaland government hobi, church la side hobi, society hobi, gang factory alak alak jaga na. Etu moikhan Tizit town te bishi sabo lagibo pani karne na. Bishi manu moi dukh pa dikhi ase. Khabole pani nai, bhat banabole pani nai, bishi dukh pa dikhi ase. Kun pra saise etu khan tu pray pra bi madad kuribi de koi na. Chalo, chalo. Bishi etu khobor khushi la kotha ase de, pani pa tu. Guys, sabi, ami khan opor te video banai banai na bi sob te dekhai dia ase. Aru last te etu aipa moikhan la ujai la ghor ena pahunchi na ase. Tai etia kya sa pika jikai na khilai dina yate moikhan video khotom hoi ase. So aji video bana tu ami khan opor te ena dekhai dia ase. Dunia sob manu eki nohoi. Manu nichu ke nai, tai khan te nai la kotha video bi nohoi. Hoile bi aji na dukh pa time te manu dukh pa time te ami khan ma nasale kun sabo? Ami khan ekta hat pa tu kita naparo. Duita hat milai sob ta manu kam tu pari kena jai. Etu na aji yate moi koi ase, bishi bhag etia sabi. Town te main tu ki ase koile, aji video bana mane ki ase koile, main moi aji moi bana mon jadu pani karne moi bana ase guys, pani karne. Pani karne bishi tahan dukh aru moikhan opor te koi dia ase. Pani para letera hoi na, pani kua bi sob letera kuri dise. Kiman ghor letera hoile bi etu sapha hoibole pani nai. Aru khabole pani nai, bhat banabole pani nai. Bishi manu huni kena ahi ase. Etu la kahani sob koile tu kahani tu koile bi khotom nohobo. Bishi time lagibo etu kahani tu. Bishi manu bhat banabole bi pani lobole alag jaga te jai ase. Kapra dhulabole kunba busti busti jai ase. Kunba tu Zangkham pong te jai ase na manu ena bi huni ase. Blanket khan, kapra sob loi kena, pickup te loi kena, gari te loi kena, alag alag busti te, alag jaga te manu bishi jaga te etu dikhibo pari ase. Ghor te thaki te bishi din aji tak, date 19 para aji date 23 hoise. Nichu ghor te nukhumai na sob manu ena thaki ase. Nichu la jaga te bhat banana pare, sabji banana pare. Pani aha nokoile etu ami khan bi jani ase. Pani ahi kena mati tu pura norom kuri ase. Jui chulabo na pare. Letera pani ase, ghor sob khundai ase. Aru main tu ajikali ki ase koile tu bacha khan. Etia vacation time hua karne moikhan ena bacha la ase. Bacha khan thakile manu kiman dukh pa thaka la, kiman life khotom kura thaka la, hoile bi sob tu ena hua ba tu, etu karne main ase. Hoile bi kobo mon jai, bacha khan karne bi alag alag la ghor te huni ase, moikhan documents biya hoi ase, bacha khan la textbook, notebook khan sob biya hoi ase. Agey te ami khan opor te dekhai kena ahi ase, etu khan karne banai ase. Aru etia moi kobo mon jai, etia ami khan yate kiman moi screen te moi di ase. Kunba manu ami khan 1 toka, ami bi 10 toka, 20 toka para sabi. Yate la dukh pa manu khan karne sabi. 10 toka la pani kini ne tahan khabo pabo tu na. Ekta hoile bi tahan kuribo paro tu. Etu karne ami khan opor te video banai dia ase. Ena la dukh manu ke ami khan sob mili kena sabo de koina ami khan opor te janai dia ase. Sai na ahi koile ami khan dikha tak tu moi ami khan Nagaland te ena la video tu ketia bi moi dikha nai. Aji first time ami khan Tizit town te ena dikhibo pari ase. Bishi bhag ami khan te dikhi ase. Assam te alag alag jaga bishi pani ena hua tu dikhi ase. Ena jaga te bishi government side para bishi sa manu dikhibo pari ase. Alag alag side para bi John ki ki kha loa khan bishi dikha di kena dikhibo pari ase. Hope ase ami khan jaga te ena dina ahi bola ena bi biswas ekta ase. Aru etia koa nisina bishi manu sob manu eki nohoi. Aji hajira kurina kha manu khan bishi ase. Sabi na aji public khan eman dukh pai ase. Society khan dangor manu khan etu khan te sabi de. Sabi aji colony manu khan ba town manu khan ba alag public khan ba kam kuri kena ahar sob tu ami khan karne ase. Sabi na kunba manu aji de hajira kuri kena 100 pai, din te 200 pai. Etu khan pai church ke 10 times khali ase de. Etu khan pai church ke man pan phong koi etu dina manu thaki ase de. Public khan ketia bi ami khan tahan ke nacharibo de, public khan bishi kam ahibo de etu din. Sob jaga te public khan ba aman thakibo pari ase. Aman thaka ba ami khan thaka ase. Dangor manu khan thaka ni public khan thaka ase. Public khan thaka ba dangor manu khan sob manu ekta khan mili kena thakibo de koina ami khan opor te koi dia ase. Aji kiman tu etu video banai ase, etu ko sa manu khan tu, jana manu khan tu, hey, etu ase koina ami khan ena bhabna kuribo. To ena la dukh din te ena la video aman ketia nacharibo. Aru aji la nohoi na aru ahibo din nimite bi ami khan sob mili kena eki logot kam kuribo de koina ami khan opor te moikhan update kuri ase. Bishi jaga te video banai kena ahi ase. Ami khan koa nisina dhamali la ki ki la videos khan na banai. Kunu jaga te dukh pai ase, etu la video banai ase. Ki ase ami khan opor te information update kurina ahi ase. Dukh pa jaga te moikhan jai ase, khushi pa jaga te jai ase, hala jaga te jai ase, sob jaga te moikhan jai kena ami khan opor te pohonchai di ase de koina ami khan opor te moi aji video moi eman te end kuri di ase.